involved in this project? Okay, so Organon is involved because we are very inspired by the second reproductive health policy and strategy of Thailand. And you know the policy has three important elements. I think very important to know. One is, do you know what the three pillars are? One is boost the birth rate, because birth rate is low. Boost the birth rate, but with high quality births. คือจริงๆ ออร์แกนได้แรงบันดาลใจจากนโยบายหรือแผนการพัฒนาประชากรของประเทศไทยนะครับซึ่งมันมี3องค์ประกอบที่สำคัญในนโยบายนี้อันแรกก็คือเรื่องของการเพิ่มประชากรแต่ต้องเป็นการเพิ่มอย่างมีคุณภาพครับ So that was the first. So boost the birth rate with high quality births. Number two is the smart family planning for women concept. ข้อที่2ก็คือการวางแผนครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับสตรีนะครับ smart อย่างที่เป็นสโลแกนของเราเนี่ยครับ smart family planning for women นะครับ What we discussed today. And the third topic is safe motherhood. So there you have the three very important pillars. Safe motherhood. Safe และ for the ข้อ mother. ที่3ก็คือ safe motherhood ก็คือการตั้งครรภ์หรือความเป็นแม่ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสตรีที่ตั้งครรภ์ด้วยนะครับ safe motherhood ครับ So to answer your question, if you take the second reproductive health strategy and policy and you hold it against the vision of my company, it's perfectly aligned. We can help and support in any of the three pillars of the reproductive health strategy. ซึ่งเมื่อไปดูนโยบายแผนในการพัฒนาหรือเพิ่มประชากรของรัฐบาลนะครับแล้วก็พูดถึง3คุณสมบัติเหล่านี้นะครับแล้วก็กับวิสัยทัศน์ของบริษัทนั้นไปด้วยกันเลยครับก็เลยทำให้ออร์แกนิกเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าวิสัยทัศน์ตรงกันแล้วก็จุดเป้าหมายเดียวกันครับ And as a women's health focused company, we also believe that Thailand can be an example because many countries have the same issue of unintended pregnancies and not low quality pregnancies and a declining birth rate. So if you can find a solution like smart family planning for women, then that is a leadership role that Thailand can play for other countries to learn and to follow. So we hope that also the APEC next year, where Thailand will be the chairman, that this will be one of the topics. ก็นอกจากนั้นนะครับคือทางออร์แกนเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่เน้นในเรื่องของสุขภาพของสตรีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เห็นความสำคัญในการที่จะใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างสำหรับประเทศอื่นๆในภูมิภาคที่ก็มีปัญหาแบบเดียวกันคือตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อมถูกไหมครับหรือว่าอัตราการเกิดที่ต่ำหรือว่ามีอัตราการเกิดที่ได้เด็กที่ไม่มีคุณภาพนะครับก็เลยถ้าเกิดตรงนี้ทำสำเร็จเนี่ยประเทศไทยจะเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกันแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้าที่เราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดAPECจะมีการหยิบเอาเรื่องนี้มาเป็นหนึ่งในหัวข้อในการสนทนาด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วประเทศไทยอะค่ะมี potential ในการแบบที่จะสานต่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะท่านรองคะ So how do you assess the potential for Thailand in this that we can make it happen or make it possible? I think the potential is very, very high because I think all the elements are here. You have a very, very smart and developed country. So I think, sorry, we have to Repeat again. So I'll say it again. So the question is, how high is the chance? How do you assess the potential for Thailand to achieve this? I assess the potential based on looking at there's a very high development of understanding how you can address these issues. The challenge will be how do you do it, because it is cross-ministerial. It is not something you can do alone. You have to do education, you have to do awareness, you have to do training. There's a lot of things that you have to do. You have to provide facilities. Companies have to do their role. So the challenge will be to really collaborate together and have the various you can say stakeholders to work on solutions, because it is not a simple medical solution. It is a holistic solution. เห็นศักยภาพของประเทศไทยเพราะว่าเราตระหนักและเราเข้าใจถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ท้าทายจากนี้ไปน่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นงานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่ต้องมีการประสานต้องทำงานร่วมกันแล้วก็คือบริษัทเองจะมองในแง่ของการแพทย์อย่างเดียวก็ไม่ได้คือมันมีหลายมิติในการที่จะให้สิ่งที่
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันบรรลุผลสำเร็จถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือความท้าทายแต่ถามว่ามีศักยภาพไหมเห็นศักยภาพไหมเห็นเพราะว่าเราอย่างน้อยเราพูดถึงมันแล้วเรามีความเข้าใจเรื่องนี้ดีขาดแค่การที่จะประสานความร่วมมือกันของหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบครับ yes เชิญครับ เป้าหมายสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เห็นจากโครงการนี้ค่ะ Have you set goals or what is your expectation from this project? Okay, so my expectation is that the various players will see what we need to do in order to address this rapidly declining birth rate, but not by compromising the quality of birth and creating an environment where the child can grow up in a happy, healthy, loving environment and therefore can be a productive part of the future of time. So what we have set as goal is that there is at least hopefully a policy that addresses that and that policy should be carried by various agencies. And if you look at the briefing document that everybody signed, then you see clearly that it is not only like the pharmaceutical company or it is not only the Ministry of Health. It is actually, it has to be carried by the various ministries and they have to work together. So there has to be, I think, an overarching agency that can really connect all the dots and keep the momentum of this approach. So that is one of my hopes that we will achieve that because once you have the oversight and somebody driving this, then all the parts will come together and they will work on the solutions. เป้าหมายก็คืออยากจะเห็นการพูดถึงปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับคือต้องการเห็นอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นอย่างที่มีคุณภาพมากขึ้นแต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันต้องมีคือมันเป็นความรับผิดชอบของหลายหน่วยงานเพราะฉะนั้นก็อยากจะเห็นว่ามีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่ทำหน้าที่ประสานความร่วมมือหรือสิ่งที่แต่ละหน่วยงานต้องรับผิดชอบเนี่ยในการทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดผลเป็นรูปธรรมนั่นคือความคาดหวังจากโครงการนี้นะครับส่วนเป้าหมายก็คือต้องการจะเห็นเด็กที่เกิดขึ้นมาในมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือแม้แต่สุขภาพของตัวมารดาเองของสตรีเองก็ต้องมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นคือเป้าหมายครับ